Hello guys, nrao joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung nailai na. Tini khe ang nrao no YouTuber, je YouTuber khe ong tongnai, joto YouTuber kta pho no ong ha, kcham pho no ong ha, je taoh pho si ya kho khe ong ye tongnai, ba abo ma problem rao taoh pho face ong ya kho khe ong ye tongnai rao bo panda wo se. Khe tini bo video wo ang nrao no sa ni choungmo khe, copyright strike, je YouTube wo copyright strike mai ya ha sing khe, abo copyright strike le brephuh wo knoih ye thanngphi, akhe knoih ya ong ye tong ha sing khe bung no brekhe chung knoih ye hoih yag nai ba bung no brekhe nuh ye hoih yag nai, abo ni kaukma no se tui ye tini bo video ang nrao no pah ha saphai ye khnari nai. Je YouTuber kta khe ong ye tongnai rao ba YouTuber kta rao ni baoh ye maha chouh ya, chung YouTuber kcham khe ye ong ye tongnai ba channel ktorma khe ong ye tong pho nung bodeima problem rao mai ya kho ong ye tongmai ha sing khe nung si ya pho no ong ye tongmai ou. Khe abo ni baoh panda wo nung boi boiso se samung nang ye tongmai ha sing khe bo video no boi boiso se nrao samung chouh ye tongmai ha sing khe video no paisouh ri ye nai di, khe tre nrao sipai ye rungpai ye tongma ha sing khe bo video no nai ye nrao somoi mangna ta khe di. Khe phai di taoh wo chung salai ye naigra na. Copyright strike hing khe channel YouTuber rao bo panda wo le betha khe ye keha gothe yama se, betha khe ye keha kpal hamyama ni sal hing pho samai ou copyright strike mai ya ha sing khe. Copyright strike pho gbangma tong ou, dal dal tong ou. Copyright strike tong ou, copyright claim tong ou, community guidelines strike tong ou. Khe abo dei khe ye gbangma copyright claim ni keha, copyright strike ni keha dal tong ou, ba keha jat tong ou. Khe abo deima no chung keha keha khe mchi yag nai ha sing khe, bo panslái yo raiga sothaoh no hing sti, panslái yo raiga sothaoh ba agare ma thaoh khe naima khe, bo copyright strike hingmo ma se. Copyright strike bai khe nini channel no mtai chari yag nai pho sraha ni bsing yo chari mai ou. Nini channel wo nougkha taltham ni bsing yo copyright strike ketham mai ha sing khe nini channel le mungha pho salai tong ye nang ya, pai thanngmai ou. Nini channel tre nung pherao ye mai ya. Akhe tre nini channel wo, tre je nung abo nini YouTube channel wo Gmail khusamo, abo je nung chung YouTube channel khusa nai khe Gmail account skang ma snam ou, Gmail ID bai se chung YouTube channel khusa ou. Khe abo Gmail ID ni bsing yo nung YouTube channel kebroi keba kechi abo dei khe snam tong ha. Khe ong ha sing khe nini keha chouh channel wo problem ongmo bai, keha chouh channel wo nini copyright strike maimo bai, je abo nini Gmail account bai krunglaimo channel pah ha permanently delete ong nai ba permanently suspend ong nai YouTube bsing yo. Khe abo rules rao no chung mchi ni nang ou. Copyright claim ni jora rao maimo ha sing khe sisa le harao ou, tma hing khe copyright claim khe nini channel wo maha pho no problem le khe le khe ya, bo se problem khe bo se copyright claim maimo khe nung nini channel monetize ongpaimo ha sing khe, ba nini channel wo income ongmaimo ongpai ye tongmi ha sing khe, abo copyright claim bai khaukchi rimo khe bo se, je nini video, je ni video nung stao ye ri ha khe copyright claim mai ha, je ja pho video use khemo de ong ha, song, rchahmung music use khemo de ong ha, abo dei man ching yo copyright claim phai ha sing khe, je abo copyright claim maimo video wo nung income khe mai yag nai ba monetization on khe mai yag nai. Khe abo asuh chouh se khaukchimo tong ou copyright claim bai khe. Khe bo copyright strike hingmo khe betha agarema khe raiga sothaoh se copyright strike ni bsing yo, bo strike rimo ni bsing yo. Khe abo ni bo panda wo tini bo video khe ang nrao no sa ye khnari nai, copyright claim mai ha sing khe, sorry, copyright strike mai ha sing khe, copyright strike keha mai ha sing khe nougkha taltham jora tong ou, nougkha taltham ya khe abo keha strike maimo abo kmoih ye thanng ya. Hing khe abo no kmoih ri yag nai ha sing khe nougkha taltham pai ye pho no nung keha copyright school hing ye tong ou, aboro wo nung class attend khe ya ha sing khe, copyright school wo attend khe ye class khe ye nung aboro exam ri ye abo no complete khe ya ha sing khe nini copyright strike je channel wo bai ye tongmo abo knoih ya nougkha taltham daipai ye thanng pho. Khe abo ni bo panda wo tini bo video ang nrao no pah ha proof nuhpai ye ri nai, brekhe ye copyright school attend khe yag nai, akhe copyright strike brekhe ye channel ching yo nuikhaoh ye hoih yag nai. Chini channel ching yo copyright strike maimo nougkha taltham lai thanng pho copyright strike hing ye phnuhmo knoih ya ba aro ni nuh ya khe ong ye tong ha sing khe, bung no brekhe ye aro ni nuikhaoh ye hoih nai, abo joto suh rao no ang nrao no tini bo video wo live proof nuh ye ri nai, nrao video no raisamo ching kathaoh ya jora nai ye tong di. Khe phai di taoh chung nailai naigra na, taoh ang nrao no aini laptop tui yang thanng nai, nrao nai ye tong di. Khe taoh boro nrao nai nuh khna, aini channel wo taoh boro ang dashboard khusa ri ha, khe boro taoh aini thing yo keha copyright strike active tong ou, bo nrao nai nuh khna active copyright strike 1 hing ye baihkhouh tong ou. Khe bodei khe ketham nougkha taltham ni bsing yo copyright strike phai ha sing khe chini channel delete thanng nai. Khe bodei khe phai ha sing khe chung tma ma khe nai, bo copyright strike no nuh yag nai ni baoh ye bo active copyright strike mo click khe ri di. Khe boro wo click khe ri ha. Click khe pai khe boro nai di, boro rules and regulation soipai ye tong ou, copyright strike man baoh ye phai, akhe copyright strike phai khe tma khe yag nai, abo joto suh rao, bo no nrao kluh kluh khe pore nai di. Hing khe abo pai khe chung tma ma khe nai, jang tola wo phaikhlai ha sing khe, boro nai di, brephuh wo nini video wo copyright strike phai, nini channel wo brephuh copyright strike phai, abo date rao pho no boro nrao nai nuh nai, salthai rao pho no. Khe 25 October 2022 wo boro aini thing yo copyright strike phai ou. Hing khe buktima video wo copyright strike phai, abo pho tola wo details tong ou, but bo video le already delete ongpai ha, YouTube ching yo delete khe pai ha, je copyright strike maimo abo sal ni ching yo. Khe bodei khe copyright strike mai ha sing khe nrao mchumi ha sing khe boro contact claim khe mai ou, are khe bo submit a counter notification notification. Boro wo khe mai ou kenoi. Nrao ni video nrao maha pho kromo kroi, mistake kroi khe ma tong yag mi ha sing khe nrao contact claim khe mai ou, ba je nrao no copyright strike rinai bagra no nrao request khe mai ou. Khe bodei khe ye chung ma khe nai. Khe taoh khe chung bo copyright strike no nougkha taltham ka thanng pho bo nuh ya tong khe chung copyright school boro click khe ye bo no attend ma khe nai, class attend khe ye chung boro keha exam no ha bo ma ri nai. Hing khe boro nrao kaham khe boro wo demo video pho boro brao ripai ye tong ou copyright school ni boro video. Hing khe bo video no nrao kaham khe nai di skang, kaham khe naipai ye boro wo English bai khe bo video tong ou. Khe bo no nrao kaham khe nai ye mchi di. Bo no nai mchipaimo ni yakgu wo boro wo joma wo question kebroi nrao no sung nai, kauthai broi nrao no sung nai. Khe boro brao kauthai broi sungmo ni bsing yo nung kauthai tham kaham khe ye answer pherao mai ya sing khe, kau pherao ye ri mai ya sing khe, nrao correct answer ri mai ya sing khe, nrao ni copyright claim ba nrao ni copyright school class abo complete ong nai. Khe bodei khe ye nrao question answer paha boro khroh khroh khe ripai ri di, nrao kaham khe pore ye mchi ye. Abo dei khe ripai khe chung tma ma khe nai, jang bo tola wo check answer hingmo wo click khe nai khe chini answer buktima chaha, buktima chaya kho, abo joto suh pho no boro wo phnuh nai. Hing khe taoh wo ang boro wo bo poila ni question ni answer bo no ri ri nai, khe ang bo no ri ri ha. Khe abo ni jang bo tola wo second number question, bo ni answer pho bo no ri ri nai, boro tick mark khe ri ha. Khe abo ni uchih bo question number kethamma, boro pho ang bo ni answer ri ri nai, boro wo bo ma no tick mark khe ha. Khe abo pai khe question number 4, bo thaibroima no pho ang bo no pho answer ri ri nai. Khe bodei khe nrao pho paha bodei khe tick mark khe pai ri di. Bodei khe tick mark nrao khe pai ye zai ong ha sing khe, boro nrao answer check hingmo, bo check answer hingmo nrao click khe ye nrao ni answer check khe ri di. Khe taoh ang bo check answer hingmo wo click khe ri nai. Khe taoh ang boro click khe ri ha. Khe click khe pai khe boro nrao nai nuh khna, nai di taoh boro je ang answer ri rimo, paha boro wo ang true false, true false ma answer ripai rimo, abo paha boro wo ang ripai ri ha. Hing khe boro paha no aini correct answer boro wo phnuh ha. Khe bodei khe ye chung paha chini answer okay khe maipai ha sing khe chung tma ma khe nai, jang bo done hingmo tola wo tong ou, bo done hingmo wo click khe ri di. Hing khe taoh wo ang bo done hingmo wo click khe ri nai. Done hingmo wo click khe pai khe boro taoh wo chung sa ma naising nai. Khe boro nrao nai nuh khna, nai di, there are no copyright strikes on your channel hing ye baihkhouh ye thanng ha. Khe taoh boro nini channel wo keha pho strike kroi kha hing ye boro wo phnuh ha. Khe bodei khe phnuh pai khe taoh wo chung tma ma khe nai, bo no nrao cross khe ri di, jang bo sahka wo cross symbol tong ou, boro cross khe ri di. Khe taoh ang bo no cross khe ye back khe thanng nai. Khe taoh bo no cross khe ri ha. Cross khe pai khe nai di taoh boro wo time pho copyright strike, active copyright strike tongmo taoh boro nai nuh tong khou. Khe abo ni baoh panda wo boro waiha nrao refresh khe ri di. Khe boro taoh ang nrao no cheha phnuh phi nai, taoh refresh khe pai ri ha. Khe taoh nrao sahka wo thanngsa ye phnuh nai. Khe boro nrao nai nuh khna taoh boro aini channel wo clean nrao copyright strike nai nuh ya thanng khna taoh boro kroi kha thanng ha. Khe bodei khe nrao pho nrao ni channel wo copyright strike mai ye tong ha sing khe, ba nrao copyright school attend khe ya khong ye tong ha sing khe, bodei khe copyright school attend khe ye nrao ni channel wo copyright strike active khe ye baihkhouh ye tongmo ma no nrao bodei khe nuh ye khui mai ou. Khe tini ni video le bo no, bo video no nrao chá ya sing khe like khe di, khe tre channel no bo subscribe khe kho ya tong ha sing khe subscribe khe ri di, tre bodei samung chong video sro nrao buskang wo pho nuhsao phi nai ni baoh panda wo. Khe chung chihma lai phi na tre buskang video wo, tini le chung boro no kathaoh gra na, nrao video no raisa mo nching kathaoh ya jora nai tongmo ni baoh panda wo nrao joto no khakchang ha.